Na uthangana kaMampinga uGqoba Zimbabwe. Namhlanje ndifuna ke sithethe ngomcimbi we-cheating. Kanye bathi bubufebe. Nazo into endifuna sithethe ngayo ubungozi bayo. If abantu batshatile yenze kubekho indaba ye-cheating. Iziphumo siyazazi sonke. Ziba zibi kubo abatshati. Ziphinde zibe zibi nakwinzala yabo, that is abantwana. And ke ngoku akonakali le relationship yabo kuphela. Konakale nale abantwana. Abantwana be-divorce siyayazi babanjani. Iyabaphazamisa apha emqondweni, ingqondo yabo. Iphinde iphazamise nabazali. And xa sebohlukene konakala nomnombo welo khaya. So inobungozi kakhulu kwi-divorce. Nangona nje abanye abantu beyithatha kancinci. Yona nto ndifuna sithethe ngayo ngumcimbi we-cheating. Uyingozi kakhulu and funeka sizame into yoba unqandeke, ingakumbi abantu abatshatileyo. Kungapheli imizi yobawo, kungapheli imizi yenu ngenxa yendaba ye-cheating. Ngoba konakala isizukulwana, konakale nesizayo. That is i-generation ezawulandela. Kodwa ke zonke izinto siyayazi mos ziqala emoyeni ebantwini ka sebewuqonda umcimbi. Yonke into phamba yenzeke iqala kwelabamoya. Before kwenzeke le cheating kwi-relationship yakho, abakhona amathongo afikayo. Umzekelo, uthonge abantwana noba babini banamaphiko bayabhabha. Imizimba le yamasana. But intloko eyomntu omdala kubo bobabini. Yabona ke lithongo liyachaza nje into yoba le couple ngabantu abanemali abo. I-freedom banayo because banepower yemali. Ulife abawuphilayo ngulife nje we-luxury. But ngoku banengxaki. Wena mntu kothongayo mos isenokwenza ibe ngutata othonga lithongo okanye ibe ngumama. Ingxaki ngoyinto yoba ngoku ngoba nje ningabantu abanento yonke ningashoti nganto. Sewufikile ngoku umthakathi phakathi nendawo. Akutsho ke ngokube nalamabhabhathana lapha kwesweni. Uwavaya abhabhayo. Then uzawufuna uyofeba ke ngoku kuphele umtshato. Idlozi liyakuhlebela ngoba kukho loo ngxaki, lungisa. Uyakwazi ukuthi ungaphuphanga loo nto, uvele uphuphe ungaboni, blind. Okanye uphuphe impompothela. Ithi ke ngoku loo nto lo muntu uhleli naye khona into ayenzayo ongayiboniyo wena. Liyakuhlebela idlozi lakho. Phakama, sulala, uvula amehlo, uyaphela okanye uza kuphela. Because amathongo athanda avame ukuvela before into yenzeke. I-warning le, uyacetyiswa. Okunye uvele uphuphe inyoka, uziphuphe ziyi-2 inyoka kweli thongo lakho. Okanye kuvele iintloko zenyoka zibe yi-2 nalapho. Lisakuxelela idlozi uba kuza konakala kule relationship ukuyo. Lo mtshato kuwo okanye le afe ukuyo iza konakala. Ngelinye ixesha uthonge nisecourt niyafayitha pha. Isekwa yi-warning ke naleyo. Ngelinye ixesha i-warning yoba kuza kudivorcwa. Ngelinye ixesha uthonge uvalelwe endlini. Umzekelo, uthonge noba ngamantombi mabini, masithi uMatshezi mhlawumbi noMaMbele umzekelo. Ubathonga, uthi ke wena ungumfazi, ubathonga bekuvalela endlini. Bafuna ube ngaphakathi endlini, bona bavala icango eli, basuphuma. Into ebalulekileyo kwala thonga, if uye wafayitha walophule laa cango, then ke ngoku lo mtshato wakho befuna ukukhupha kuwo awuzuphuma. Uzawusebenzisa imithi ke if ngumntu oyaziyo loo nto. Eso sichitho usibethe, ezo sichitho bebesizama. Ndizama ukuthi ke xa uzithonga uvalelekile okanye utrepekile, sube kwingxaki enjalo yesichitho esiza kukhupha kwi-relationship. Okanye uzithonga uvalelwe usetrongweni. Okanye uzithonge uparalyzed, ulele umzekelo, but imilenze yakho ifile, ayishukumi, ayikwazi umuva.
ibe worse ke ngokubekho nekati echophe phezu kwayo mhlawumbe phaa phezu kwenantsika apha ngasemaqadini ihleli phaa. Iyachaza loo nto kukhona umuntu ofuna ukukhupha apha lo mzi wakho, okanye uvele ngoba nje ulele uthonga ibedroom le yakho, ngoba nje nilapha ebedroom uthonge kuphuma umuntu obhinqileyo mhlawumbi kwishawa ekwalapha erumini yakho, umthonge ephuma ehambaza. Liyakuxelela idlozi bavuka, lo mntu ufuna uthatha le ndoda yakho. Mhlawumbi uyambona kawena amathungu nomazi uMadlamini lo okanye uThembele. Yimizekelo enjalo ke le ndiyenzayo. Ngenye ixesha xa kufuneka utshithelwe, le cheating ndithetha ngayo mna bayakuchitha bangakakubulele akufebele uzophuma kulo mtshato kungene yena. Ngenye ixesha ke ngokuthonge istranger umuntu ongamaziyo ekugxotha kuloo ndawo uzibona kuyo esithi hamba apha, idlozi liyakuxelela ke ngokuba uyakhutshwa. Kwakula mathongo cheating inja uyithonge kukhonkotha iphele kuluma kwesandla sase-left, okanye uthonge indlanga mhlawumbi emathongweni uzibona mhlawumbi usenga inkomo, mazi yenkomo, then kusekuthi gqi indlanga ziqala ezinyaweni zinyuka wonke umzimba. Nalapho sisichitho eso, bafuna uphume kule relationship yakho. Kukho ezo nto zinjalo ke, okanye ipartner yakho uyithonge ifihla mhlawumbi ifowuni noba uyayiqubutha kula mathongo wakho, but kukho into enjalo funeka uyazi uba uyachithwa apho, bafuna uphume ngoku entweni emtshatweni wakho okanye kwi-relationship yakho, kuba ke benza umona beyibona into yoba apha if baye baqhuba aba for sure bazawuphumelela. I-wealth leyo, impumelelo ukutyiwa, naye uyawurhalela umntu, uyawurhalela lo mzi, okanye uyakufuna uba kule ndoda okanye kulo mfazi. Zizinto ke zi-warning leyo inikwayo ke ngabantu abadala. Befuna into yoba ke ngokunantsike uvuke uzilwele, liwe ngomthi. Xa yenziwe ngomthi ukuze nawe ukwazi uyibuyisela umva, funeka usebenzise kwantoni kwa umthi. Ngenye ixesha kuvela umthonge straight umlingane wakho ehula efeba etsheta naloo mntu. Zinintsi ke indlela zininzi indlela ezisetyenziswa lidlozi ukucommunicate nokugqithisa umyalezo. Apho zikhoyo ke ngoku xa sele uye mhlawumbi warhuqa inyawo okanye walala awa-ekta wena wenze nto kustopa loo nto, then imke indoda, imke umfazi okanye i-boyfriend or girlfriend. Still akho late, siyakwazi ukukhandela umthi ibuye. Ngumkhuba ke lowo esawenza, but ke mna kuba ndiyindoda efubhinqile khona osenyuka apha ekhaya. Senyuka ndizamnika nje izibongo zibe yi-3, uzahamba nazo niyotshona noba phaa e-bathroom, toilet, then wenze le nto ndizawuxelela uba yenza wogqiba uhamba ugoduke nazo. Ufike endlini uzisebenzise ngamaxesha amathathu, ngo-6 late, phinde phaa emini ngo-12, uyophinda phaa late. Yho, ndiyaphazama, uzaqala ngo-6 ekuseni, esinye uyosibetha phaa ngo-12 emini, esinye uyosibetha ngo-6 late. Ogqiba ndikunike nje i-teaspoon ozalisebenzisa wenza iyeza lophalaza, uhlabe kathathu umnwe ubuya umva, uzawubuya eze kuwe akulandele. Nelomendo likhona xa ulinida, liyafumaneka apha ekhaya, siyakwakhela. Ndiyazi ke lo, nazi lo siphazamisana. Siyakwakhela, itsho ikutshate noba busithiwe. Senje uthi unengqondo iphelele, uyakwazi usebenza, yonke le nto ifunwayo ngoba ukwazi umumzi ikhona iphelele, but awutshatwa. Khona iyeza lomendo, siyakukhandela apha amabembeni, utsho ungene phakathi emzini ohlala. Ne-relationship ke xa sowukuyo siyakukhandela uyiqinisa. Iyaqinisa i-relationship, iprotectwe njengemoto. Xa uthenga imoto wayiprotecta baza kuleqa. Andiqondi futhi ikhona into engaleqwayo nengakhuselwayo, nemfundo bakuyikhuseli uzawubhayiza ngokufundile. Kukho loo nto injalo ke, xa usifuna ke siyafumaneka eSomerset East, e-Eastern Cape,
Ngogqokoza imbawo luthanga nakakoli, gqokola semabambeni elingangeni umoya. Camaka.